C'est. Ça roule. Tu sais, je parle, là. Je te dirais, David, après le premier quart de la maîtrise, à un moment donné, il y a une espèce de saut de gaz d'environ une longueur de vélo et ensuite il y a un pont de bois qui est cassé. Ça a l'air qu'il y a un pont qui a cassé. On est là. Bonjour. Bien récupéré, Guillaume, save of the day jusqu'à date. Vas-y, vas-y, pédale, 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 pédale. Ah, voilà. Attends, drop! Ouais, c'est ça, la piège. Exact. Il était pas là tantôt. Ça va? De la misère à voir où je vais. Et de la feuille. Wow.
Ah. Correct? Oui, oui, oui. OK. Oh, c'est à côté. Exprès. Bon, ben j'ai perdu mes amis. À gauche, Bon, on va vers l'épicé. Il paraît qu'il faut virer à gauche. Il paraît que c'est juste de la roche en descendant, puis je vais caisser mon dérailleur. C'est des mots d'encouragement avant le départ. Shit! Ça n'a pas été roulé, ça! Il y a des branches ici qui revolent. Malade! Rien de moins. Regarde les gars, ça se pop ça. Bon ben c'est break encore. Gauche! Ah, merci, merci. Ouah! Ça a l'air fresh. Et puis c'est bypass. Ah, première descente. Check. On va s'arrêter. C'est quand même déjà un exploit. On voit tout le monde qui ont placé. Hey, c'est débile, hein?
M. Gabriel survécu? Yeah, sans aucun problème. Ça brassouille, hein? Il y a de la roche, hein? Tout le monde disait, hein? Mets de l'air, mets de l'air, mets de l'air, mais. Il y a de l'air. T'as pas de blague. Même du monde qui a arrêté, il dit il faut que j'en remette de l'air. Et c'est pas de l'air. Ah, ben là, il y a une quantité de flat aussi qu'on a croisé, là. C'est... Moi, je vais vous éviter l'épaulé jeté de pratiquement beaucoup trop de poids. Hey, il est même pas là. C'est aussi bien. J'espère juste qu'il m'attend pas quelque part. Merci, man. Oh! Ouais, mais là, on peut s'en refaire. Toi aussi, je te connais. Oui, t'es ami à mettre mon cousin.